Ɛ nir malä kɛ nhiam. Bia kä mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä jɛn channel mɛ, der subscribe kiɛ der jɛ nyuak kä nath kɔ kiɛ nɛn der banɛ liŋɛ. Ɛn walɛ, cäŋ kä 12 kä pay 4 ruɔ̱n 2024. Ruacɛ banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, tëëkɛ wut mi la mɛcɛ lät rɛy wec kä South Sudan la ka lät kɛ tetdɛ. Banɛ min ci tuɔɔk kä jɛ banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn thur nɛmɛ, wut ɛmɛ mɛcɛ ti kɛ mɛcɛ cɛ lat. La lät kɛ tetdɛ, thilɛ ram mi ciɛ luäk. Alo, ce̱tkɛ wut la cual kɛ Tuŋ Gäär kä Ji̱kɛny. Gua̱a̱th ɛmɛ, wut ɛmɛ la mec la ka lät rɛy wec kä South Sudan kɛ tetdɛ. Dee jiök ɛn ɣöö ji̱n ɛ kɛn kɔn wä rɛy ruac ɛmɛ, der subscribe kä der jɛ nyuak kä nath kɔ̱kiɛn. Banɛ mɛn da̱a̱n ci tuɔɔk kä jɛ bi kɔn kulɛ liŋ kɛɛl. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɔ kä thɛnydɛ. Ca wut mi ca lat ni ɣöö ram mi la mecɛ tɛth rɛy wec kä South Sudan kä Juba, Equatoria, kä county mi cɔali Nagero, kä Western Equatoria State, ca jɛ kɛp. Ɛn wut ɛmɔ tëëkɛ run ti 68 ti la run dɛpädɛ. Kap kɛ jɛ kiɛ kap wut ɛmɔ ɛ kɛ ɣöö jɛn ni ca jɛ jek ɛ tɛth ɛ mɛc. Kɛn mɛc in tɛth ɛ kɛ tetdɛ ɛ kɛ nɛn yɛn kɛ mɔ kä thur nɛmɛ. Mɛc ɛ tɔ tɛth ɛ kɛ diɛn nɛn, tɛth ni kɛ lo̱o̱ cikɛ mɛc tin mɛc thɛr kɛn bä kuac ni kɛ kɛ tetdɛ, lo̱o̱ cɛ latdiɛn, cɛ jɛ ŋa̱c kiɛ cɛ jɛ tɛŋ. Ɛn gua̱th in kap wut ɛmɔ thi̱n kap kɛ jɛ gua̱a̱n lɛt ɛmɛc thi̱n, kɛ jiɛn ɛ wec mi cual kɛ Waw kɛ wut ɛ kä mi cual i̱ Tabura Road. Cɛ jiɛn kɛ ɣöö tëëkɛ watdɛ mi wëë guil in wi̱ni kä Tabura. Ci ciekdɛ jɛ lat ni ɣöö ɛ jɛn gua̱th in guacɛ kɛp thi̱n kɛnɛ nɛy ti jäl kɛ kɛɛl. Duŋni ɣöö kɛn nɛy ti kɔn jäl kɛ kɛɛl wut ɛmɛ ka̱n kɛp. Ka̱n kɛ kɛp nɛy tɔ ɛ jɛn kä ruaadɛ ca ka̱m raar ɔ. Ca lat ni ɣöö jɛn ca jɛ duäc kä ca jɛ piɛm ɛlɔ̱ŋ kä yan kɛ tet kɛ jɔk. Alo jɛn ca jɛ torture. Ɛnɔ. Ɛn täämɛ kuackɛ gua̱a̱th ɛn ca naŋ thi̱n ɛ kɛn i̱ tin ciɛ kɛp kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö dua̱ckɛ jɛ i̱ kɛ ɣöö jɛn ram mi la mec la ka tɛth rɛy wec kä South Sudan kiɛ la mec la ka lɛt kɛ tetdɛ. Wa jɛ kɛp wec ja̱a̱n min thiee kɛnɛ Equatoria kä Western Bahr el Ghazal State, kä Western Equatoria. Ɛn wut ɛn ca yɛn cualɛ Bazungwa. Ɛn Bazungwa jɛn ɛ wut Equatoria, kuacɛ lɛ kɛp kam kiɛ key Equatoria kɛnɛ wec ja̱a̱ni ɛn cual kɛ i̱ Bahr el Ghazal kä Western Bahr el Ghazal, Western Bahr el Ghazal jɛn gua̱th dan kap jɛ thi̱n. Gua̱th ɛmɛ ɛ la wut ɛmɛ ɛn wut ɛ ca kɛp ɛ jɛn ɛ scientist. Dee kɔn cɔl ɛ scientist, ku ram mi lɛt mɛc kɛ tetdɛ. Kä ci Kuoth ɛ ka̱m muc mɔ lo̱ lätdɛ kɛ. Dee kɛp ni jɛ kä ɣöö dee nyuɔ̱n jɛ duɔ̱ɔ̱pdan derɛ kɛ la̱t kɛ jɛ. Kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan derɛ knowledge dan cɛ jek kɛ tɛth mɛcni. Derɛ jɛ rialikä gɔaa kiɛ derɛ wä wä nhiam. Duŋni rɛy wec kä South Sudan ɛn ɣöö ba ram mi mɔ ci tekɛ talent kɛ la̱t tɔ̱tɔ̱ ba dueecni jɛ kiɛ ba go̱r ɣöö na̱k kɛ jɛ. Kuacɛ lɛ torture i̱ ko̱ i̱ lätdɛ mɛc nɛmɛ ɛ riɛk kɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Scientist ni cakɛ jek baŋ scientist bä cakɛ jek ko̱ ji̱n cɛ gɔ̱a̱r. Ti diaal a ti ɛ practice kɛnɛ ta̱a̱ŋdan ci rɔ la̱th ni ɣöö to bikɛ luäŋ kɛ tɔ̱tɔ̱n. Ca wut ɛmɛ ca jɛ kɛp ko̱ jɛn ram mi la mɛc la ka rialikä kä la ka tɛthɛ ɛ wakɛ. Nɔmɔ ca guic jɛn ɣöö ɛ riɛk kɛl mi ci wut ɛmɔ cɛ jɛ jek kɛ kui̱ mɛcni diaal cɛ tɛth ti kɛ tetdɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Kä carɛ ŋa̱c kɔn pa̱ny mɛ jiäkä, duŋni ɣöö ɛ scientist mi dee nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi derɛ ŋuan ti gɔw derɛ kɛ la̱t kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ci jɛn kɛl mɛ derɛ luäŋ kɛ ta̱th ɔ tëëkɛ ti ŋuan lo̱ŋ ti derɛ South Sudan derɛ ji̱ luäk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ scientist ni. Duŋni wut ɛmɛ ci ciekdi jɛ lat ni ɣöö ca kɛm ni jɛ ca jɛ duäc ɛlɔ̱ŋ, kä ca jɛ torture ɛlɔ̱ŋ, alo, kä cua jɛ naŋ. Ɛn täämɛ kuac kɛ gua̱a̱th dan ti thi̱n kä kän kumɛ South Sudan. Kɛn rɔ rial kɛn ɣöö bɛ gua̱a̱rdan cɛ wut ɛmɔ cɛ naŋ thi̱n bɛ jɛ lat. Jɛ lɛ dan di kɔn liŋ ɛn ɛmɛ. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛn ɣöö ti kɔn kɛ nɛy ti ti kɛ talent ki professional, kɛ la tini kɛ yi̱i̱ni. Dee kɛn cɛn ni kɛ nɛy diaal kɔ̱kiɛn kɔn in ta̱th kɛ ŋuani. Ca dee dueni jɛ wut ɛmɛ dee go̱r duɔ̱p mɔ dee jɛ convince kɛ jɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ cɛ mɛ jɛ ti cɛ kɛ dee lat dee lan ti kɔ̱kiɛn ti gɔw. A ti dee wec South Sudan dee kɛ luäk wut ɛmɔ ŋot tëëkɛ run jɛ naŋ 18 lo̱ŋ ŋot ɛ kuɛ ɛ ŋuɛ̈ni jɛn ci ram mi di̱i̱t. Kɛ kui̱c ɛmɔ jɛn lɛ da̱a̱n di liŋ ɛn ɛmɛ ɛn ɣöö ca wut ɛmɔ ca jɛ kɛp kä ca jɛ duäc. Kä kua̱c kɛ gua̱th da̱a̱n ɛn tëë thi̱n ɛn tämɛ. Rɛy wec kä South Sudan ɛ jɛn lɛ da̱a̱n di kɔn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Bia tekɛ mal. Bye bye.